Turabaramukije bene data, twongera nanone kandi tubandanya tubifuriza umwaka mwiza abahora badukurikira. Amazina ni Pasiteri Eric Rutabara. Nagira dusangira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, bice bitatu, turahera ku murongo wa 4. Gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice bitatu, umurongo wa 4. Bibiliya iravuze ngo Petero amuhanga amaso bona Yohana, aramubarira ati nuturabe. Abashira ku mutima agira ngo hari ico bamuha. Petero aramubarira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfise, ariko ico mfise ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti, va hasi utambuke. Maze amufata ukuboko kw'iburyo amukura hasi, ako kanya ibirenge vyiwe n'ingingo zabyo bica birakomera. Arabaduka, arahagarara, atangura gutambuka yinjirana nabo mu rusengero, atambuka yitera hejuru ahimbaza Imana. Abantu bose babona atambuka ahimbaza Imana bamenya ko ari we yahora yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza asegereza. Barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeko. Amen. Bene data mwebwe mudukurikira, ijambo nkuzaniye ni ijambo rekubwira ngo igihe cyose uzohura na Yesu, igihe cyose uzohagarara na Yesu, ubuzima bwawe buzohinduka. Aba bagabo Petero na Yohana bari buzuye ubwiza bw'Imana, bwari bwuzuye muri bo, buzuye ubushobozi bw'Imana. Muzi ko ijambo twabifurije mu mwaka twavuge ngo ni umwaka wo kurasigwa n'ubwiza bw'Uhoraho. Petero na Yohana bari buzuye ubwiza bw'Imana, bwari bwarabarasibura buzura. Bagera ahantu basanga ikimuga kiraho kitabasha kugenda, ariko cyari kimenyereye gusega gisaba saidia papa saidia mama, ngo gihura na Petero na Yohana. Bahageze ngo abashiraho umutima, yibaza ngo hari ico bamuha. Yari yiteze ko bamuha ifeza, yari yiteze ko bamuha amafaranga, yari yiteze ko bamufasha mu buryo bugaragara, ariko ntiyamenye ko ahuye n'abagabo barasiwe n'ubwiza bw'Uhoraho. Ubwiza bw'Uhoraho bwari bwuzuye muri bo, ubwiza bw'Uhoraho bwari bwuzuye mu mitima yabo. Uko bagenda buzuye ubwiza bw'Uhoraho. Petero ngo aramubwira ngo nuturabe. Haleluya, nuturabe. Cyatumye amubwira nuko Petero yarazi yuko muri bo hari mu bushobozi, hari mu bwiza bw'Imana, buri buhindure, buri bukize, buri butumuriya muntu ubuzima bwe buhinduka. Ubwiza bw'Uhoraho mwene data iyo bukurasiye, ubuzima bwawe burahinduka. Ba Petero ngo Petero aramubwira ngo nuturabe, ngo abashira ku mutima, yibaza ngo hari icyo bamukorera kigaragara. Haleluya, yarazi yuko baza kumuha amafaranga cyangwa iki. Petero ngo aramubwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufise, ariko hari icyo dufise. Hari icyo dufise, ifeza n'izahabu ntabyo, ariko hari icyo dufise. Haleluya. Nakubwira mwene data, ntibigaragara ngo waronze amafaranga cyangwa waronze igikomeye ni igihe ubwiza bw'Uhoraho bukurasiye. Kirakomeye cyane, nicyo kirema ibindi, nicyo gikurura ibindi. Igihe ubwiza bw'Imana bukuriho, urakurura n'ibindi bigaragara. Nabo bari buzuye ubwiza bw'Uhoraho, baramubwira ngo ifeza ntabyo, amafaranga, umutima wawe uri ku mafaranga ntayo dufise, ariko hari icyo dufise. Haleluya. Mwene data wowe dukurikira, ndakubwira ngo ushobora kuba udafite amafaranga ariko wuzuye ubwiza bw'Uhoraho. Ushobora kuba udafite ikintu kanaka ariko wuzuye ubwiza bw'Uhoraho. Ngo Petero aramubwira ngo turabe, abashiraho umutima. None ngo arindira ikindi bamuha kirenzi ifeza. Petero yakoresheje ijambo ngo ifeza n'izahabu ndabyo, ngo ariko hari icyo dufise, kandi icyo dufise turakiguha. Aravuga ati icyo dufite Yesu, mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti, ngo va hasi utambuke. Muri ako kanya uwo muntu ngo babona arahagurutse, yitera hejuru ahimbaza Imana, yinjirana nabo mu rusengero, ngo agenda ahimbaza Imana. Abantu bose bamubonye barumirwa, baratangara, bamenye ko ari wa wundi yahora agenda asabiriza. Mwene data, nshuti yanje, wowe udukurikira, reka ubwiza bw'Uhoraho uko bukurasira burahindura ubuzima bwawe. Iyo uhuye na Yesu, ubuzima bwawe burahinduka. Iyo uhuye na Yesu, ubuzima bwawe burahinduka. Haleluya.
haleluya. Umunsi umwe Yesu ngo yinjiye mu gisagara cyitwa Nayini, asanga harimo umuborogo, asanga hariho ikiriyo. Umupfakazi yari yabuze umwana we w'ikinege umwe afise, ariko ngo bahuye na Yesu. Yesu aho yaca yajana presence y'Imana, cya gisagara cyari cyuzuyemo umuborogo n'amarira. Yesu nawe agenda na presence yiwe, ubwiza bwiwe, umunezero, bahimbaza. Ngo binje muri cya gisagara, Yesu arahagarara, ngo akora kuri rya sanduku bagiye guhamba, ngo barahagarara, ngo wa mwana bamuzima. Haleluya. Mwene data, hari umubabaro hahinduka amashimwe. Igihe cyose nuhura na Yesu, ndakwifuriza ko uyu mwaka intambwe zawe zose ugenda uhura na Yesu. Mu buzima bwawe ugenda uhura na Yesu. Intambwe utera ugenda uhura na Yesu. Haleluya. Nuhura na Yesu birahinduka. Nuhura na Yesu ubuzima burahinduka. Uyu byarahindutse, ubuzima bwe burahinduka, amateka yiwe arahinduka, abamubonye bose barumigwa. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ba Petero ntibari bafite amafaranga, ntibari bafite ikindi, ariko bari bafite ubwiza bw'Imana, bari bafite Imana, bari bafite Yesu. Nuhura na Yesu ubuzima bwawe burahinduka. Ndakwifuriza ngo iyi ndwi uhure na Yesu, ubuzima bwawe buhinduke, haba mu buryo bw'impemu, haba no mu buryo bugaragara. Muhuye birahinduka. Haleluya. Birahinduka. Yahuye na Bartolomayo, yari impumyi. Bartolomayo ntiyasubira kuba impumyi, ahubwo arahumuka kubera ko yahuye na Yesu. Haleluya. Byose birahinduka mu buryo bw'impemu no mu buryo bugaragara, kuko Yesu wacu ahindura ibihe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Imana yo mu ijuru biteho. Imana yo mu ijuru hindura ubuzima bwanyu. Yesu arushizeho kubanezeza. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu, ndifurije abana bawe guhura nawe, bahure nawe uyu munsi, bahure nawe iyi ndwi, bahure nawe kuno kwezi, bahure nawe. Nibahura nawe ubuzima burahinduka, nibahura nawe ibintu birahinduka, kuko ni wowe muhindura byose. Urakoze gitandara cy'Imana, urakoze kubagenderera bari mu bibazo, abaremerewe, abatanguye umwaka n'amaganya. Data, reka bahure nawe kugira ngo ubuzima buhinduke, amateka yabo ahinduke. Mwami Imana, bamenye yuko wahageze, aho ugeze birahinduka, abo muhuye birahinduka. Urakoze gitandara cy'Imana kubabera inyishu, cyane cyane kubakomereza muri wowe. Icyubahiro komeze kuba icyawe. Turagushimiye Mwami kubyumvise kandi ukomeza kubikora, ndetse n'ibirengeye ibi tubisenze tubyizeye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaha umugisha. Yesu abagirire neza.